أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Иза перевод дира вай цуьнан, цуьнан тафсир дӀадоьшу вай. أي فلما جاءهم الرسول محمد عليه الصلاة والسلام, царна вай элча веанчу хенахь, Мухьаммад, الذي عرفوا صفاته, и вара иза царна цуьнан сифаташ довзуш верг, في التوراة, Таврат чохь. كفروا برسالته, цуьнан рисалат, то есть и пайхамар ву бохуш долу хӀуманца керстаналла дира цара, حسدا وبغضا, то есть из-за зависти, из-за ненависти. لأنهم, хӀунда аьлча, كانوا يظنون, хӀунда аьлча уьш бара моьттуш, أنه سيكون من بني إسرائيل, царна моттара и пайхамар шайна юкъара хир ву, бану Исраилшах хир ву моьттуш бара уьш. فلما بعثه الله من العرب, АллахӀа иза Ӏарбашах пайхамар цунах вича, حسدوه, цара зависть иза хилира церан, завидовать дан буьйлабелира уьш, وكفروا به, керстаналла дира цара цуьнца. فلعنة الله عليهم, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна. ومعنى اللعنة, лаӀна бохуш, неӀалт бохуш долчун маьӀна хӀун ду? الطرد من رحمة الله, лахкар, Делан къинхетаман уллера дӀаваккхар, то есть кхераме хӀума ду-кх. بئس ما اشتروا به أنفسهم. اشتروا боху покупать боху дара вай хӀокхахь, продавать аьлла маьӀна ду шуна. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Ма чӀогӀа гӀо, ма кӀезиг хӀума ду-кх цара шайн догӀмаш цуьнан дуьхьа доьхкина долу хӀума. То есть куфралла ду-кх иза. Иза куфраллица шайн догӀмаш доьхкина-кх цара. Ма чӀогӀа кӀезиг, ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх цара шайн догӀмаш доьхкина долу и хӀума. ХӀун ду иза? أن يكفروا بما أنزل الله. Керстаналла дар ду иза, АллахӀа доссийна долу хӀуманца, Къуръанца керстаналла дар ду-кх иза. То есть иза хӀуманца шайн догӀмаш доьхкина-кх цара и хьавоьдуш, и куфралла хьавоьдуш. أي بئس هذا الشيء التافه. Ма кӀезга, ма вон хӀума ду-кх хӀара хӀума. تافه боху незначительный, цхьа хӀума йоцу хӀума ду шуна تافه. То есть и хӀума доцу хӀума, ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх и цара. Цара и хӀара ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх, الذي باعوا به أنفسهم, шайн догӀмаш цуьнца доьхкина долу и хӀума. Ма чӀогӀа кӀезга, ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх и боху. وهو, и хӀун ду, وهو كفرهم بالقرآن المنزل على خاتم المرسلين. Иза куфралла ду, иза керстаналла дар ду, Къуръанца доссийна долу тӀаьххьара волчу пайхамарна тӀе. ХӀунда дина цара керстаналла? بغيا, بغيا, بغي боху ша несправедливость боху ду, حسد боху ду шуна, حسد шуна словарь тӀехь карор дац шуна, зависть юй, зависть боху ду шуна بغي. بغيا, то есть из-за зависти. Куфралла хӀунда дина цара, керстаналла хӀунда дина цара? Из-за зависти. ХӀун зависть ю? بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Зависть ю иза АллахӀа, тӀаккха шен милость, فضل милость ю, пайхамаралла дуй, рисала, иза доссадарна бахьана долуш, على من يشاء من عباده, АллахӀа шен лаьачунна, шен лайшах, шен лаьачунна шен милость тӀейоссар дуй, вот, и АллахӀа шен лаьачунна тӀе ма йоссиний, АллахӀа и шен лаьарг дарна реза боцуш, из-за этого зависть хилла церан. ТӀаккха цара керстаналла дина. أي حسدا منهم لرسول الله عليه الصلاة والسلام. Шайн хьасад, шайн зависть бахьана долуш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куфралла динера цара, من أجل أن الله أنزل عليه, хӀунда аьлча АллахӀа доссийна дера, عليه كتابه. من أجل أن الله أنزل عليه كتابه القرآن العظيم. Къуръан, сийлахь долу Къуръан Аллахо элчан, Ӏалайхиссалам, тӀедоссийна дера дара и бах церан хьасад. وخصه بهذا الفضل الجسيم. Цо иза выделить вина дера, я Аллахо элча выделить вина дера, خص выделять боху ду, بهذا الفضل الجسيم, جسيم йоккха боху ду шуна, то есть йоккха милость царна Аллахо и выделить вар бахьана долуш, зависть яра церан. وختم به رسالات الأنبياء. Цуьнца, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала чекхъехира رسالات الأنبياء, кхиболу пайхамаршийн долу рисалаташ дуй, церан миссиш, и цуьнца чекхъехира, то есть последний ваийтира иза. وهم يريدون, а и бану Исраилаш лаьаш бара, أن تبقى النبوة, иза пайхамаралла дицлаьаш бара уьш, في بني إسرائيل, шайна юкъахь, шайн бану Исраилаш юкъахь дицлаьаш бара уьш бах, لا أن تكون في العرب, Ӏарбашах хила ца лара царна бах и нубувват. КхидӀа боху: فباءوا بغضب على غضب. То есть уьш юхабевли, АллахӀ оьгӀазвахана шайна тӀаьхьа долуш, على غضب, على غضب, то есть хьалха царна хилла долу оьгӀазвахана тӀехула тӀе кхин цхьа оьгӀазло ю царна бах. То есть хьалхалерниг хӀун яра? АллахӀан калам хийцарий, пайхамарш байарий, цхьа ца дина хӀума дац. Цу тӀе кхин тӀе юккъе йолу элчан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа ца хили уьш. То есть шаьш хьалха хилла АллахӀ оьгӀазвахана тӀехула кхин цхьа тӀе туьйху цара шайна бах. وللكافرين عذاب مهين. Керста нахана Ӏазап хир ду хьуна مهين, унизительный боху ду шуна, مهين, هان, أهان, مهين. أي فرجعوا, уьш юхабевлира, بسخط عظيم من الله, АллахӀегара доккха хилла долу ненависть, АллахӀе доккха хилла долу оьгӀазваханца юхабевлира уьш, юхабевлира, вай хьалха объяснить динера, юхабовла бохуш долчун маьӀна. زيادة على سابق غضبه عليهم. То есть хьалха АллахӀ царна оьгӀазвахана хилла долу оьгӀазло юй, хьалха хилларг سابق, хьалха яьлларг боху ду, хьалха яьлла дӀаяханарг. زيادة على ذلك, то есть цунна тӀехула тӀе, дополнительно к тому, что уже было боху ду шуна. АллахӀ хьалха царна хилла оьгӀазвахана дополнительно цунна тӀе хӀара тӀе туьйху царна бах. ХӀун оьгӀазло яра хьалха хилларг? بتحريفهم لكلام الله, АллахӀан къамел хийцарца, ولهؤلاء اليهود الكفار عذاب شديد. ХӀокху керста болу яхӀудашна хир ду хьуна лазаме доккха долу Ӏазап хир ду царна, مع الإهانة والإذلال, унижать беш, с унижением, с позором боху ду шуна. إهانة, إذلال цхьа маьӀна догӀу шуна. وإذا قيل لهم, цаьрга аьлча, وإذا قيل لهم, иза еврейшка аьлча, آمنوا, ийманаш дуьлийша, بما أنزل الله, тешийша АллахӀо доссийна долу Къуръанах теша аьлча, قالوا, цара олу, نؤمن بما أنزل علينا, тхо тешаш ду тхайна тӀе доссийначунах олу цара. То есть Тавратах тешаш ду тхо олу цара. أي وإذا قال لهم المؤمنون, цаьрга муъминнаха аьлча, آمنوا بما أنزل الله على محمد عليه الصلاة والسلام, теша Мухьаммадан АллахӀо тӀедоссийна долу хӀуманах тешийша аьлча, من القرآن الحكيم, хӀун хӀума ду иза, حكيم боху, мудрый боху ду шуна, мудрый Къуръан ду иза. قالوا, цара олу, نؤمن بالتوراة فقط, тхо Таврат тӀехь бен цхьана а хӀуманах тешаш дац олу цара. التي أنزلها الله, АллахӀо доссийнарг ду иза, على نبينا موسى, тхан пайхамарна тӀе Мусан олу цара. Цара юьйцург ма йоцу хӀума ю, АллахӀа кхидӀа хьахоуьйту. ويكفرون بما وراءه. Керстанал до цара بما وراءه аьлча, хӀара доцург дисинчунах, то есть Таврат доцучунах, дисинчунах массо а хӀуманца керстанал до цара бах. بما وراءه, то, что за ним. То есть хӀара признавать до, то, что за ним, остальное не признают, боху ду шуна. А цара признавать ца деш дерг хӀун ду? وهو الحق, и бакъ ма ду бах, бакъдерг ду иза, مصدقا لما معهم, бакъдеш долуш ду иза, لما معهم, цаьргахь долу Таврат признавать деш, подтверждать деш ду и бах. ТӀаккха ца доккху цара признавать. أي ويكفرون بما سواه, керстанал до цара дисина долу хӀуманца, من الكتب السماوية, тӀаккха АллахӀо дисина долу жайнашах диснарш дерриге признавать ца до цара. المنزلة, диссийна долу, على الأنبياء والمرسلين, пайхамаршна, элчанашна тӀедоссийна, тӀедиссина хила долу жайнаш признавать ца до цара. وبخاصة, وبخاصة, особенно боху ду шуна, وبخاصة القرآن العظيم. Къуръан, сийлахь долу Къуръан, именно иза особенно признавать ца до цара боху. الذي جاء, иза ду иза деана дерг, مصدقا, признавать деш, утверждать деш, тӀаккха и тӀечӀагӀдеш, للتوراة, Таврат, لأن كتب الله, то есть иза мусаддикъ, и бакъдеш деана ду иза, цу тӀехь дерг дӀадохуьйтуш, لأن, иштта хӀунда боху, Таврат тӀехь дерг чӀагӀдеш деана ду, хӀунда боху, хӀунда аьлча законаш разный ма дай, Къуръан тӀехь, Таврат тӀехь, иза признавать деш, и утверждать деш деана ду, хӀунда боху. لأن, хӀунда аьлча, لأن كتب الله, хӀунда аьлча АллахӀан жайнаша, يصدق بعضها بعضا, вовший тӀечӀагӀдеш, вовший признавать деш, цхьана тӀехь дерг вукхо кхин тӀе дӀадохуьйтуш ду боху. في الأصول боху. Мичахь ду? Массо а меттехь ма дац, вай шарӀ, и Муса, Ӏалайхиссалам, шарӀ разница хила ма хилий. Мичахь ду вовший цхьатерий дохуш, вовший тӀечӀагӀдеш, мича меттехь ду? في الأصول боху. То есть основах цхьаъ ма дай, основа хӀун ю? كالإيمان بوحدانية الله. То есть АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀ цхьаъ хилар дуй, цунах тешар ду иза, وبالآخرة, эхартах тешар ду иза, وبالبعث والنشور, адам къематдийнахь гӀаттор ду бохуш долу хӀуманах тешар ду иза. И хӀума ша цхьаъ хилла церан. قل فلم, АллахӀо боху цаьрга шаьш къематде, Тавратах тешаш ду бохуш леш ма бу уьш, тӀаккха царна АллахӀо элчане боху, قل, дӀаала цаьрга, فلم, хӀунда, لم боху, لماذا боху ду шуна. فلم تقتلون أنبياء الله من قبل. Аша тӀаккха хӀунда байинера, تقتلون аьлча, قتلتم. فلم تقتلون, аша хӀунда байинера, АллахӀан пайхамарш хӀунда байинера аша من قبل, хьалхо, من قبل, раньше боху ду шуна. То есть шу дайш хӀунда байинера? إن كنتم مؤمنين. То есть шаьш бусулба хилча, шаьш муъмин нах хилча, шу Тавратах тешаш хилча, аша уьш хӀунда байинера боху? АллахӀо цаьрга дӀаала боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. أي قل لهم يا أيها الرسول, хӀай элча, ахь цаьрга дӀаала, لماذا قتلتم الأنبياء, аша хӀунда байинера пайхамарш, إن كنتم تزعمون الإيمان, шаьш бусулба ду бохуш шу лелаш хилча, шаьш бусулба ду бохуш шу лелаш хилча, шаьш ийман чохь ду бохуш шу хилча, аша хӀунда байинера уьш боху. مع أن قتلهم, несмотря на то, в то время как أن قتلهم, уьш байар, من أعظم الجرائم عند الله, уггар даккхийчу йолу преступленешах дошнехь уьш байар, АллахӀан гергахь аша хӀунда байинера уьш боху. КхидӀа боху: ولقد جاءكم موسى, шуна Муса пайхамар венера, بالبينات, ясный знаменешца, ثم اتخذتم العجل, аша телёнок лаьцна Ӏибадат дан дуьлладелира шу, من بعده, иза АллахӀо шайн хӀоттийна йолу хан, шайн хӀоттийна йолу метте дӀаваханчу хенахь, وأنتم ظالمون, шу шайна зулам динера аша и хӀума дарца, шайна зулам динера аша. أي جاءكم نبيكم موسى, шуна шу пайхамар Муса веанера, بالحجج, тӀаккха доводашца, الباهرات, ясный, хаза йолу, гӀорт аьлла йолу доказательствашца шуна Муса пайхамар веанера, то есть дукха хӀума гайтина царна, змея денлуш, диснарг, массо а хӀума, والمعجزات الساطعات, ясный хила долу, хаза хьагуш хила долу муӀжизаташца веанера и шуна, то есть иза вукхунна юкъа догӀу. ثم عبدتم العجل, аша цул тӀаьхьа тӀаккха телёнок хьалаьцна, цунна Ӏибадат дан дуьлладелира шу боху, من بعد ذهابه إلى الطور, ТӀур боху лам тӀе и ваханчу хенахь. وأنتم ظالمون لأنفسكم بعبادتكم له. Аша шайн догӀмашна зулам динера, эца телёнкана поклоняться дарца. فكيف تزعمون الإيمان؟ Аша муха боху тӀаккха шайн ийман ду? Аша муха боху тӀаккха шайн ийман ду, шу Тавратах тешаш ду бохуш хӀумаш аша муха дуьйцу боху цаьрга? وهذا حالكم مع كتابكم ورسولكم. В то время как хӀара ду шун хьал, шун жайнанца, шайн пайхамарца, и хӀун боху ду, то есть Муса пайхамар сукъ баьлча цо бохург аша дина дац, Таврато бохург аша цхьана а метта хӀума бина бац, шаьш ийман чохь ду бохуш, тӀаккха къамелаш хӀунда йо аша боху? والآية تكذيب لقولهم نؤمن بما أنزل علينا. ХӀара аят, хӀара хӀокхул хьалха деанарг, تكذيب, цара бохург пуьчча вуй хьахоуьйтуш деана ду, لقولهم, цара дина долу къамел, хӀун ду иза, نؤمن بما أنزل علينا ма алий цара, тхо тешаш ду тхайна тӀедоссийна долу Тавратах. То есть иза бакъ доций хьахоуьйтуш, АллахӀо цаьрга вопрос далийтина элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. КхидӀа а догӀу-кх: وإذ أخذنا ميثاقكم, ас хьаэцнера шуьгара договор, ورفعنا فوقكم الطور, шун ТӀур лам шун тӀехула баьккхина, шун тӀетухур бу шуна аьлла хьалаайинера ша, خذوا ما آتيناكم بقوة, хьаэца, чӀогӀа хьаэца ас шуна луш дерг, واسمعوا, ладогӀа, то есть аьлларг де бохург ду шуна иза. أي واذكروا يا معشر اليهود, хӀай яхӀудаш, аша шайна дагадаийта, حين أخذنا على أسلافكم العهد المؤكد بالأيمان. Хан дагаяийта аса хьаэцна долу договор шу дайшкара, أسلاف, салаф, чӀагӀдина долу договор дара иза, بالأيمان, шорта шайна чохь делла дешнаш долуш, то есть, валлахӀи, أيمان бохург يمين, дуй баар дуй, шорта дуйнаш биъ аша хьаэцна дара шуьгара, على العمل بما في التوراة, то есть аша дуйнаш стенна диъера, шаьш Ӏамал йийр ю аьлла, Таврат чохь долу хӀуманца Ӏамал шаьш йийр ю аьлла. ورفعنا فوقكم جبل الطور, аса шун тӀехула ТӀур лам хьалаайинера, قائلين, то есть قائلا аьлча, до قائلين хӀунда боху, говоря, до жамӀ ю-кх вай, ورفعنا, АллахӀа, رفعنا боху, цундела ду шуна قائلين, вуьшта قائلا. ورفعت فوقكم جبل الطور قائلا аьлча муха дара? И ду шуна окху лаьаш дерг, قائلين, АллахӀана тӀегӀерташ ю шуна иза. То есть аса шун тӀехула ламо хьалаайинера, قائلين, ала олуш, خذوا هذه الأحكام, хӀара ахькамаш хьаэца, بجد ونشاط, то есть с серьёзностью, ونشاط, с активностью, то есть гӀарт даьлла, да деш. وعزم وحزم, шиъ решительность бохург ду шуна, гӀарт даьлла дуй, тӀехь чӀагӀлой. Иштта хьаэца уьш элира, واسمعوا, ладогӀа, قول ربكم, АллахӀа шайга бохучунна ладогӀа, муха ладогӀа, سماع قبول, то есть не просто ладогӀа, къобал деш шайга дуьйцург, признавать деш, и юха дийр ду аьлла, тӀехь чӀагӀлуш иштта ладогӀа. وإلا, нагахь санна аша и ца дой, طرحنا عليكم الجبل, аса шуна хӀара лам тӀетухур бу аьлла, иштта хьаэцна дара цаьргара, فسحقناكم به, аса шу тӀаккха уничтожить дийр ду и цу хӀуманца, то есть иза лам тӀетохарца. سحق — уничтожать. قالوا سمعنا وعصينا. Цара элира, тхо хаза а хезий, وعصينا, аьлларг ца ди оха, аьлларг дийр дац оха, элира цара. Иза кхетор ду вай цунах. أي قالوا, цара элира, سمعنا قولك, ахь аьлларг хеза тхуна, وعصينا أمرك, ахь де аьлларг дан дагахь дац тхо, цунах тхо Ӏеса хилла аьлла цара. وهذا منهم استهزاء بأوامر الله, хӀара цаьргара издевательство ю, издевательство ю, بأوامر الله, АллахӀан омаршца. То есть хӀокхахь АллахӀа шайн договор хьаэца аьлча, сразу سمعنا وعصينا ца аьлла цара. ХӀокхахь шина кепара, тафсираш дина Ӏилманчаша, хӀокху шина кепара кхета вариант ю. سمعنا وعصينا хӀокхахь цара аьлла дац, سمعنا وعصينا цаьрга АллахӀа аша хӀара дийр дуй аьлча, цара дийр ду аьлла хьаэцна, ну, кийрахь дан дагахь боцуш хьаэцна ду цара. Кийрахь سمعنا وعصينا ду царна, кхеташ дуй вай? То есть иштта хьааьлла, АллахӀа ша тӀетухур ма бу баха царна, лам цигахь тхо мегаш ду оха къемат де дийр ду аьлла царна, ну, кийрахь سمعنا وعصينا хилла церан. Иза схьа а ду, шолгӀаниг, тӀаккха цара и муха дина ду, иццу меттехь سمعنا وأطعنا ду церан, кхин жимма хан яьллачул тӀаьхьа дуй, после этого سمعنا وعصينا хилла. АллахӀа боху, вайн хаза а хезира, ну, вай Ӏеса хир ду цунна аьлла дуй, после этого хилларг ду шуна иза. То есть и шинний кепара кхета йиш йолуш ду шуна. Сразу цара иштта аьлла бохург дац шуна. И дӀадели. Кхин боху. وأشربوا. أشربوا бохург царна малийна бохург ду, ша прямой перевод йича, أشرب кого-то напоил бохург ду, أشرب его напоили, أشربوا их напоили бохург ду шуна. شرب, أشرب. وأشربوا في قلوبهم, في قلوبهم, церан дегнаш чу доьттинера, аьлла иштта хуьлу, церан дегнаш чу доьттинера, العجل, телёнок. Телёнкан Ӏибадат дар ду шуна. То есть, и телёнкан Ӏибадат дар дуй, иза царна дегнаш чу даьлла дара и бохург ду шуна. То есть, АллахӀа царна дегнаш чу доьллина дара иза, просто так доьллина дацара, بكفرهم, уьш шаьш цара керстаналла динера, шаьш и цу хӀуманна чу бевзира, уьш АллахӀа царна вообще хаза дина, церан дегнаш чу доьллинера и бохург ду шуна хӀокхахь лаьаш дерг. ХӀокху буквально перевод йича, царна малийнера церан дегнаш чу и телёнок аьлла хуьлу. Ну, цо хӀокху лаьаш дерг хӀун ду, царна конкретно дегнаш чу доьллинера и телёнкан Ӏибадат дар, и хӀума, и телёнок безар, церан дегнаш чу доьллина дара, بكفرهم, церан керстаналла бахьана долуш баха. Так, أي, хӀокху тафсир доьшу вай тӀаккха. أي خالط حب العجل قلوبهم. خالط, смешиваться боху ду, حب العجل, то есть и телёнок дезара, и телёнок нохчийн маттахь муха олу хаьий цхьанна? Эс. Эс. И эс безара царна смешаться динера, قلوبهم, церан дегнаш царна баха. То есть конкретно безабелла хилла царна, وامتزج بدمائهم. То же самое смешаться динера цо, и любовь, и безамо, بدمائهم, церан цӀийца, конкретно церан доьлла хилла-кх. ХӀунда, لفرط شغفهم به. ТӀех чӀогӀа и безар бахьана долуш, شغف любовь боху ду шуна, لفرط чрезмерность боху ду шуна, لفرط شغفهم به. Дукха чӀогӀа и телёнок безар бахьана долуш, цуьнан Ӏибадат дар дукха дезар бахьана долуш. ومحبتهم له, то же самое, безар бахьана долуш. وهذه استعارة لطيفة. استعارة метафора боху ду шуна. Метафора боху ду, другими словами цхьа алар дуй, например, وأشربوا боху, малийна хӀума ма яц царна цигахь. То есть иштта аьлла дуй Аллахо, метафора олу шуна цуьнца. То есть баккъал дац иза, но иштта дешнашций олуш ду-кх иза. До вай муну байлахь вити йогӀу бохуш, то цхьа вай нохчийн дешнаш дуй, то есть прямой смысл яц цига, прямой лаьаш дерг дац цигахь. Другими словами, استعارة олу шуна цунах, метафора олу шуна. То есть وهذه استعارة لطيفة баха. ХӀара чӀогӀа хаза, لطيفة хаза боху ду, интересный хаза боху ду, استعارة لطيفة хаза метафора йоккха Аллахо ялийна баха. То есть прямой смысл яц боху ду шуна. كأن, как будто бы, عبادة العجل, иза эсан Ӏибадат дар дош санна, شراب, молуш йолу цхьа хӀума йолуш санна, سائغ لذيذ, маллуш, мерза йолуш цхьа хӀума йолуш санна, как будто иштта описать дина йоккха баха, цхьа молуш хӀума йолуш санна. شربوه, цара и мала а мелла, فامتزج بدمائهم, тӀаккха цо смешаться дина церан цӀийца, وأبدانهم, церан догӀмашца. ХӀунда дара и дерриге, хӀунда хилла ду? بسبب الكفر, куфралла бахьана долуш, الذي سيطر على قلوبهم, церан дегнаш тӀехула даьлла долу. سيطر боху цхьа овладевать, цхьана главный валар, тӀехула валар боху ду шуна, то есть и куфралла дуй, церан дегнаш тӀехула даьлла долу, церан дегнаш охватить дина долу куфралла бахьана долуш, безабелла ма бу царна баха. То есть цара хӀунда бохуш ду, نؤمن بما أنزل علينا боху цара. И делахьара, хӀокху Аллахо баха, шуна эсан Ӏибадат дар дезаделлера шуна, хӀунда деллера? بسبب كفركم, то есть шу куфралла бахьана долуш дара, иман там не пахнет боху ду, иман цига вообще дац, шу иман дуьйцуш ду боху ду иза. Так, и дӀаделина. قل, кхидӀа боху Аллахо элчане, بئسما, ма гӀо ду-кх, يأمركم به إيمانكم, шу имано, шу религис, шу иман дуй аша ду бохуш долу шайгахь, иза имано шуьга де бохуш долу хӀумаш ма чӀогӀа вон хӀумаш ду-кх баха. То есть пайхамарш байар дуьйцу юкъахь, эсан поклоняться дар дуьйцу юкъахь, доцу хӀума дац юкъахь шу иман. Ма чӀогӀа вон хӀума ду-кх шуьга иза шу имано де бохург баха. إن كنتم مؤمنين, шу нагахь санна бакъал муъмин нах далахь, шу ду бохуш лелаш дуй шу, муъмин ду баха аша. ЧӀогӀа тамашийна цхьа, чӀогӀа дика иман дац и шуна боху ду шуна. أي قل لهم على سبيل التهكم بهم. Ахь цаьрга, я Расулаллах, дӀаала, على سبيل التهكم بهم, то есть путём издевательства, تهكم, استهزاء цхьа маьӀна ду, царна тӀехь издеваться деш, то есть иман дан ма дац церан, тӀаккха иштта ала цаьрга баха Аллахо, и церан римма, шаьш еш, цара дуьйцург чот йоций дӀахоуьйтуш дӀаала цаьрга баха. بئس هذا الإيمان, ма чӀогӀа вон иман ду-кх хӀара, الذي يأمركم, шуна омар деш дерг, بعبادة العجل, эсан поклоняться де бохуш, эсан Ӏибадат де бохуш долу иман ма чӀогӀа вон ду-кх и шун баха. فالإيمان يدعو إلى عبادة الرحمن, баккъал долу имано вай кхойкху Ар-Рахьман, Аллахьан Ӏибадате кхойкху цо, لا إلى عبادة العجل والشيطان, цо ца кхойкху хьуна эсан Ӏибадат даре, والشيطان, шайтӀан Ӏибадат даре, и циге ца кхойкху цо баха. قل إن كانت لكم الدار الآخرة. Аша ахь цаьрга, я Расулаллах, дӀаала, нагахь санна шуна хир ду, шуна хир долуш далахь, إن كانت لكم الدار الآخرة, эхартахь долу дахар, эхартахь дахар бохург ду, دار الآخرة, то есть ялсаман агӀо ю шуна кхуьйцуш ерг. Ялсамане шун бен хир яц аьлла шу нагахь санна хеташ далахь, шуна и хир ю бохуш шу далахь, عند الله, Далла гергахь, то есть къематдийнахь, خالصة, то есть только шун боху ду шуна, خالصة, цӀена шун, Ахь цаьрга дӀаала, я РасулаллахӀ: «إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة». Нагахь санна шуна хир долуш далахь эхартахь долу хаза дахар Далла гергахь, خالصة, цӀена шуна, кхин цхьанне а доцуш далахь, من دون الناس, бисинах бан боцуш, من دون الناس, без людей, только шу, еврейш. فتمنوا الموت, желайте, пожелайте себе смерти боху. تمنى, желать бохург ду, فتمنوا الموت, аша шайн лаийта далар. إن كنتم صادقين, нагахь санна шу бакълуьйш далахь, шайна бен эхарт хир дац бохуш шу бакълуьйш дуй нагахь санна. То есть церан Ӏакъидат муха ю, еврейш берриг ялсамани чу гӀур бу аьлла ю церан. А вай тахана муха хьал ду? Вай хьо велча, хьо ялсамани гӀур вуй хиъча вай, Далла реза ма дай. Цундела АллахӀа боху, шу дала ма-делла шаьш ялсамани гӀур ду бохуш долу дуьнен тӀехь эрна къа а ца хьоьгуш, ла хӀунда ца ле шу боху. ЧӀогӀа дика аьлла бакъдерг аьлча. توبيخ آخر لليهود. Дов дар ду хӀара, آخر кхиниг, لليهود, еврейшна, على ادعائهم. ХӀунда, за их, على ادعائهم, утверждение, الكاذب, على ادعائهم الكاذب, церан пуьчаш буьттуш йолу утвержденешна, أنهم, уьш бу аьлла, أبناء الله, Делан бераш ду аьлла, وأحباؤه, цуьнан любимчаш бу, цуьнан безаш берш бу аьлла, и бохуш лелаш ма бай уьш, цуьнан догӀал АллахӀа дов дина царна боху. أي قل لهم يا أيها الرسول, хӀай элча, ахь цаьрга дӀаала, إن كنتم تزعمون, шу нагахь санна утверждать деш далахь, أن الجنة خالصة لكم, أن الجنة خالصة لكم, еккъа шуна ялсамани хир ю бохуш. وأنكم أحباب الله, шу АллахӀан дукха дезаш дерш ду бохуш шу лелаш далахь. وأن الله لن يعذبكم على ذنوبكم, шу къиношна АллахӀа цкъа а, шу къинош бахьана долуш шуна цкъа а АллахӀа Ӏазап дийр дац шу бохуш далахь а, فاطلبوا من الله, аша деха АллахӀегара, أن يميتكم, шаьш дайа алий. ДоӀанаш хӀунда ца до аша боху, шаьш дайа алий. لتستمتعوا بنعيم الجنة, шуна, аша, استمتع, наслаждаться бохург ду шуна, чтобы насладиться بنعيم الجنة, ялсамани чохь долу ниӀматаш дуй цаьрца. إن كنتم صادقين في دعواكم, нагахь санна шу бакълуьйш далахь, في دعواكم, в своём утверждении. فإن نعيم الدنيا, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен тӀехь долу ниӀмат, لا يساوي شيئا, цхьа а мах болуш дац бохург ду шуна, не стоит ничего. إذا قيس بنعيم الآخرة, если сравнить, إذا قيس, мажхӀул ду шуна кхахь, قاس, قيس, إذا قيس بنعيم الآخرة, эхартахь долу ниӀматца сравнить дича, хӀума ма яц хӀокху дуьнен тӀехь боху тӀаккха шаьш далар хӀунда ца доьху те цара боху. ومن أيقن, если кто убедился, أيقن, якъин, конкретно хьо тешаш валахь, أنه من أهل الجنة, хьо ялсамани гӀур ву хьо тешаш валахь а, اشتاق إليها, цо сагатдийр ма ду иза ялсамани вахаре боху. То есть вала лаьар ма ду цунна чекх боху. А хӀорш вай аяташна тӀекхочур ду, как раз хӀокхахь ду-кх, ولن يتمنوه أبدا бохуш. Иза вай, иншааллахӀ, йоххула доьшур ду. والحمد لله رب العالمين.